Chers frères et sœurs bien-aimés, en ce nouveau matin que le Seigneur nous accorde avec miséricorde, avant même que le monde ne s'éveille entièrement, il étend déjà ses mains sur nous, nous offrant un refuge, une direction et une paix profonde pour notre cœur. Aujourd'hui, nous nous unissons dans la prière à travers les paroles puissantes du psaume 61, un psaume de protection, d'abri et d'intimité avec le Très-Haut. La parole déclare « Ô Seigneur, tu as été mon refuge, une forteresse contre l'ennemi. Je désire toujours habiter dans ton sanctuaire et me réfugier sous tes ailes. Si tu ressens le besoin de cette protection divine sur ta vie, écris ton prénom en commentaire. Ensemble, intercédons dans la prière. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant pour commencer chaque journée dans la présence de Dieu. Prépare maintenant ton cœur, calme ton âme et laisse ta foi te guider dans ce moment de prière. Mon Seigneur et mon Dieu, en ce matin, je me tiens devant toi, le cœur ferme et les yeux levés vers le ciel, cherchant en toi mon secours. Car je sais que, même si les vents se lèvent, même si les ennemis s'organisent contre moi, tu es ma tour forte. Comme le psaume 61 le proclame, tu as été mon refuge, une tour forte face à l'ennemi. Je ne crains rien, car en toi je trouve un abri sûr. Lorsque tout semble s'effondrer, quand les voix du doute veulent me faire taire, quand les attaques s'intensifient, je cours vers ta présence, car c'est là que je trouve ma force. Tu es le bouclier qui me protège, le mur qui m'entoure, le bras puissant qui me soutient. Aucun piège formé contre moi ne prévaudra, car ta fidélité m'entoure comme une muraille. Brise maintenant, Seigneur, chaque flèche lancée contre ma vie, tout plan caché de l'ennemi, tout esprit de confusion, toute jalousie, toute parole maudite, tout mensonge qui s'est levé pour me atteindre. Dissipe les pièges préparés sur ma route, anéantis toute embûche dissimulée, car tu es le Dieu qui voit ce que je ne vois pas, celui qui protège même lorsque je ne m'en rends pas compte. Tu es mon refuge invisible, ma défense invincible. Mon Dieu qui n'a jamais perdu un seul combat, je t'invoque en ce moment au nom puissant de Jésus pour que rien de mal ne triomphe contre moi. Que mes ennemis soient confondus, que leurs projets échouent, que leurs chemins deviennent embrouillés, car ta parole affirme que tu combats pour moi. Le psaume déclare que tu es une tour forte contre l'ennemi, et c'est dans cette tour que je me trouve maintenant protégé par ta main. Seigneur, couvre ma maison de ton pouvoir, que nul esprit de destruction ne pénètre mon foyer, que les regards malveillants soient détournés, que toute œuvre de sorcellerie soit annulée, que tout esprit de trouble prenne la fuite. Que ton Esprit Saint remplisse chaque pièce, apportant la paix, le silence spirituel, la protection et l'équilibre. Je te consacre ce jour, je consacre mes allées et venues, que je marche sur les chemins que tu as déjà préparés, sans piège, sans mauvaise surprise, libéré de toute ruse que l'ennemi aurait pu imaginer pour me faire chuter. Ta parole m'assure que 1000 tomberont à mon côté, 10 000 à ma droite, mais je ne serai pas atteint. Peu importe combien se lèveront, combien essaieront de me faire tomber, combien me jugeront, me critiqueront ou me lapideront. Ce qui importe, c'est que toi, Seigneur, tu es avec moi. Que ta présence m'entoure comme un feu protecteur, que tes anges campent autour de moi, que ta voix soit celle qui domine. C'est pourquoi, Seigneur, je me réfugie en toi maintenant. Je me cache dans ta forteresse, je me repose dans ta puissance. Dieu éternel, en ce matin, je déclare ma confiance en ta protection. Même quand je ne comprends pas, même quand je ne vois rien, même quand tout semble silencieux, je sais que tu agis. Tu es celui qui va devant moi, qui fait tomber les murailles, qui brise les chaînes, qui met en lumière ce qui est caché et qui révèle la vérité. Tu es la tour forte face à l'ennemi, et tant que je demeure dans cette tour, rien ne pourra me détruire. Les attaques viendront, mais elles n'auront aucun effet. Les paroles seront dites, mais elles ne trouveront pas de place en moi. Les soulèvements auront lieu, mais je ne chancellerai pas, car j'ai un Dieu plus grand, un Dieu qui veille, un qui garde, qui combat pour moi. Et même si l'ennemi tente de m'encercler, même s'il essaie de m'intimider, il ne triomphera pas,
car celui qui me soutient est le Seigneur des armées célestes, et lui, il ne perd jamais. C'est pourquoi aujourd'hui, je me lève dans la foi, je me lève dans l'autorité, je me lève revêtu de ta présence, proclamant que je tiens ferme parce que tu es ma tour forte, mon protecteur fidèle. En toi, je suis en sécurité. Seigneur, mon Dieu, en ce matin où je me tiens devant toi, je porte en moi le poids de nombreux combats, l'écho de jours difficiles, les marques des batailles menées en silence. Il y a des moments où tout semble se refermer d'un coup. Les pressions extérieures s'ajoutent à l'agitation intérieure et l'âme se lasse de résister par ses propres forces. Mais aujourd'hui, Père, je cours vers toi, comme un enfant court vers les bras de son père au milieu de la tempête. Tu es mon refuge dans la douleur, mon abri lorsque tout s'écroule. Quand je ne sais plus où aller, c'est en toi que je trouve la direction. Quand je ne peux plus porter le fardeau, c'est sur tes genoux que je me repose. Quand l'angoisse veut m'envahir, c'est dans ta présence que je trouve le soulagement. Comme le dit le psaume 61, « Je voudrais habiter pour toujours dans ton sanctuaire, me réfugier sous tes ailes. » C'est sous tes ailes que je cherche à me reposer maintenant. Je ne veux pas seulement survivre aux jours mauvais, Seigneur. Je veux les traverser avec toi. Je veux sentir ta présence, même quand le vent souffle fort, même lorsque les nouvelles sont sombres, même quand je n'ai plus la force de continuer. Car je sais qu'avec toi, tout change, même le chaos. Ta présence n'efface pas les épreuves, mais elle me soutient à travers elles. Tu n'as pas promis l'absence de lutte, mais tu as garanti ta présence dans chacune d'elles. Et c'est cela qui nourrit mon espérance. Combien de fois ai-je dissimulé mes peurs, souriant à l'extérieur pendant que mon cœur criait en silence. Aujourd'hui, je ne veux plus cacher ma douleur. Je dépose tout devant toi. Mes angoisses, mes doutes, mes peurs, mes questionnements. Rien ne t'est caché. Tu vois tout. Tu vas au-delà des apparences. Tu connais chaque soupir que je pousse, chaque larme retenue, chaque pensée qui me trouble. Et malgré tout cela, tu m'aimes. Malgré mes erreurs, malgré ma faiblesse, tu tends la main et tu me recueilles avec tendresse. Seigneur, en ce jour, j'ai besoin de ta protection pour mon âme. Pas seulement pour mon corps, ni pour ce qui m'entoure. J'ai besoin que tu gardes mon intérieur, que tu fasses taire les voix d'accusation, que tu apaises les cris de l'anxiété, que tu éteignes le feu de l'angoisse qui cherche à consumer mon espoir, que tu m'aides à respirer profondément et à me rappeler que je ne suis pas seul. Même si je traverse la vallée obscure, même si tout semble menaçant autour de moi, tu es avec moi. Et si aujourd'hui, je dois affronter des défis, que ce soit à tes côtés, si je dois prendre des décisions difficiles, que ta voix me guide, si je dois supporter des pressions, que ta force m'enveloppe, car je sais qu'en toi, je peux tout endurer. Non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force. Non pas parce que je connais le chemin, mais parce que tu me conduis. Non pas parce que j'ai le contrôle, mais parce que c'est toi qui tiens toutes choses entre tes mains. Seigneur, protège aussi ceux que j'aime. Combien affrontent des douleurs encore plus grandes que les miennes? Combien luttent en silence, souffrent sans réconfort, crient pour une réponse? Visite maintenant chaque cœur brisé, chaque foyer en conflit, chaque personne qui se sent sans issue. Que ton refuge atteigne non seulement moi, mais aussi ceux que je porte dans mon cœur. Que ta présence transforme les lieux lourds en espaces de paix. Que ta lumière éclaire les esprits assombris par la tristesse. Que ta voix douce soit entendue par ceux qui sont au bord du renoncement. Je sais que l'ennemi cherche à semer la confusion, à provoquer la peur, à nous faire croire qu'il n'y a plus d'issue. Mais tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans le désert, qui fait jaillir l'eau dans la sécheresse, qui donne la vie là où il n'y avait que la mort. Tu es le refuge des affligés, la consolation de ceux qui pleurent, l'espérance de ceux qui n'espèrent plus. Et c'est pourquoi je viens à toi, sans réserve, sans masque, avec tout ce que je suis et tout ce que je ressens. Je ne me cache plus derrière des apparences. Je suis petit, fragile, et j'ai besoin de toi. Pas seulement aujourd'hui, mais chaque jour. J'ai besoin de ta voix qui apaise, de ton étreinte invisible qui réchauffe, de ton soin qui me couvre lorsque plus personne ne me voit.
Même si le jour commence dans la difficulté, même si les douleurs sont encore là, je me réfugie en toi. Et dans ce lieu secret, dans ce refuge sacré, je trouve ce que le monde ne peut m'offrir, une paix véritable, un amour qui ne faillit pas, une présence qui me soutient. Comme le dit le psaume, tu n'es pas un abri comme les autres. Tu es un refuge éternel, une forteresse qui résiste aux tempêtes les plus violentes. En toi, je ne fais pas que survivre, je reste debout, même quand tout semble s'effondrer autour de moi. Il y a des jours, Seigneur, où l'horizon est flou. Rien n'est clair, rien n'est sûr. Les chemins se brouillent, les portes se ferment. Mais je refuse d'avancer selon ce que je vois. Je marche par la foi, car ta parole est une lampe à mes pieds. Et même lorsque tout est obscur, ta lumière me guide. Tu connais chaque pas que je dois faire, même avant que je ne le sache moi-même. Aujourd'hui, Seigneur, malgré les difficultés, je ne me laisse pas vaincre par le doute. Les montagnes sont grandes, les défis bien réels, mais plus grand encore est celui qui vit en moi. Je n'ai pas besoin de voir le miracle pour croire. Je n'ai pas besoin que tout soit résolu pour faire confiance. Ma foi est en toi, Seigneur, désarmé, et c'est pourquoi je peux avancer en paix. Même quand les eaux sont agitées, même quand les tempêtes grondent, tu es dans la barque. Et si tu es avec moi, rien ne pourra me faire sombrer. Aide-moi, Seigneur, à faire taire les voix qui nourrissent la peur, celles qui disent que ça ne marchera pas, qui essaient de me convaincre d'abandonner, de reculer, de fuir, qui transforment mon esprit en champ de bataille, sans fin. Je rejette tout mensonge de l'ennemi qui tente de me faire douter de ton amour. J'expulse de mon âme tout sentiment d'échec, de rejet, d'incapacité. Car je ne suis pas guidé par mes émotions, mais par ta parole. Et elle dit que tu es avec moi, que tu es ma force, mon bouclier, mon libérateur. Je dépose devant toi tout ce qui me préoccupe encore, ces engagements qui semblent trop lourds à porter, ces réponses que je n'ai pas encore reçues, ces zones de ma vie où règne le silence, ces territoires qui me paraissent inaccessibles. Je les mets à tes pieds, car je sais que rien ne t'est impossible. Je n'ai pas besoin de comprendre chaque détail, car je fais confiance à ton cœur. Quand je suis à l'ombre de tes ailes, je n'ai pas peur de ce qui vient. Car même si la tempête continue dehors, même si le monde crie, même si les problèmes ne disparaissent pas tout de suite, il y a une paix qui envahit mon cœur et me soutient. Une paix qu'on ne peut expliquer, ni acheter, ni forcer. On peut seulement la recevoir. Et je la reçois, Seigneur. Je reçois ta paix maintenant, avec humilité et gratitude. Je dépose les armes que j'utilisais pour me défendre. Je démolis les murs que j'avais érigés par peur d'être blessé. Je me rends entièrement à ton amour. Car sous tes ailes, je suis guéri, restauré, aimé, protégé. Seigneur, je sais qu'il y a des moments où l'agitation de la vie m'éloigne de ton repos. La peur me pousse loin de toi, l'anxiété m'aveugle, l'orgueil me murmure que je peux avancer seul. Mais le temps et la douleur m'ont appris qu'il n'y a pas de force en dehors de toi. Il n'y a pas de refuge hors de ton ombre. Tu es le Dieu qui accueille sans condition. Tu ne demandes pas que je sois parfait pour m'aimer. Tu m'ouvres les bras avec mes fautes, mes incertitudes, mes combats. Et là, sous tes ailes, tu ne fais pas que me cacher. Tu me transformes, car le repos que je trouve en toi n'est pas qu'un soulagement, c'est un renouvellement. C'est l'endroit où mon âme est restaurée, où je reçois une direction, où ta voix devient claire et ton appel reprend vie en moi. Combien de personnes cherchent un refuge et n'en trouvent pas? Elles le cherchent dans les dépendances, les relations fragiles, les réussites éphémères, mais ne trouvent aucun repos durable. Car le vrai repos est en toi, Seigneur. Tu es le refuge des fatigués, le soulagement des opprimés, les bras de ceux qui pleurent en silence. Tu es le Dieu qui voit, qui entend même les soupirs de l'âme, qui connaît les pensées les plus enfouies et qui choisit malgré tout d'aimer. Sous tes ailes, je ne suis ni ignoré, ni oublié, ni un parmi tant d'autres. Je t'appartiens. Et cela suffit pour que mon cœur trouve enfin la paix, que chaque matin soit marqué par ce retour sous tes ailes. Que mon premier réflexe, en ouvrant les yeux, soit de courir vers ton amour, avant de faire face à tout défi, que je sois immergé dans ta présence, car le jour peut être incertain,
Mais si je commence à tes pieds, rien ne pourra me déstabiliser. Les vents viendront, mais je serai ancré. Les batailles se lèveront, mais je serai caché en toi. Et même si les larmes tombent, même si je ne comprends pas tout, je saurai que je suis gardé. Ta parole me rassure. Celui qui habite dans le secret du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Et c'est ce repos que je cherche maintenant. Ce repos qui me soutient. Et s'il y a des pleurs, qu'ils soient en toi. Car même les larmes prennent sens quand elles sont versées sur ton autel. Et s'il y a de l'attente, qu'elle soit en paix, car je sais que le temps passé sous tes ailes n'est pas un temps perdu, mais un temps sacré. C'est le temps où tu agis en moi, où tu façonnes mon cœur, où tu me prépares à vivre ce que tu as réservé. Je ne veux pas juste survivre aux jours difficiles. Je veux vivre chaque jour sous ta couverture, conscient que rien ne peut m'atteindre sans ta permission. Alors, Seigneur, en ce matin, je renouvelle ma décision de rester avec toi. Que mon cœur trouve un abri permanent dans tes promesses. Que mes pensées trouvent du repos dans ta vérité. Ta parole dit que tes miséricordes se renouvellent chaque matin, et je vis cette vérité. Car chaque jour où je me réveille, je réalise que je suis debout non par mérite, mais par ta fidélité. Et c'est dans cette sécurité que je repose. Peu importe ce qui vient contre moi, peu importe combien se lèveront pour essayer de me faire tomber, ta fidélité est mon bouclier. Et même si je traverse des vallées sombres, même si je marche dans des déserts arides, ta fidélité me guide, ta présence ne m'abandonne pas. Seigneur, fortifie aujourd'hui ma foi pour que je fasse plus confiance à ta fidélité qu'à mes propres sentiments. Que je me souvienne que tu n'es pas un homme pour mentir, ni fils de l'homme pour se repentir. Si tu dis, tu fais. Si tu promets, tu accomplis. Que cette vérité résonne en moi à chaque défi, à chaque silence, à chaque attente. Qu'elle soit l'encre de mon âme, qu'elle me relève dans les jours difficiles. Qu'elle soit ce qui me soutient quand le sol semble s'effondrer. Ta fidélité est mon rocher, mon refuge, ma fondation. Et je prie aussi pour tous ceux qui se sentent ébranlés aujourd'hui, pour ceux qui ont perdu l'espoir, qui ne peuvent plus croire en rien ni en personne, pour ceux qui ont été trahis, blessés, laissés derrière, qu'ils trouvent en toi une fidélité différente de tout ce qu'ils ont connu, qu'ils réalisent que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu es celui qui accomplit des promesses. Ta fidélité a soutenu Abraham lorsqu'il marchait sans savoir où il allait. Ta fidélité a soutenu Joseph en prison et l'a conduit au palais. Ta fidélité a ouvert la mer pour Moïse. Ta fidélité a fermé la gueule des lions pour Daniel. Et cette même fidélité est vivante aujourd'hui, agissant dans ma vie, guidant mes pas, ouvrant des chemins là où il n'y en a pas. Tu es le Dieu qui transforme des sentences en témoignages, des tombeaux en naissance, des défaites en victoire. Tout cela parce que tu es fidèle. Même si je me sens petit, même si le monde tente de me convaincre que rien ne changera, je me lève aujourd'hui avec la certitude que ta parole me soutient. Et je crois que tu es le Dieu qui accomplit. Le Dieu qui commence et termine. Le Dieu qui promet et réalise. Le Dieu qui parle et agit. Le Dieu qui ne faillit jamais. Et c'est cela que je déclare sur ma maison, ma santé, mon travail, ma vie spirituelle. Je suis en sécurité dans la fidélité de mon Dieu et que tous autour de moi voient cette sécurité. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta fidélité. Que ma paix au milieu des luttes soit une preuve de ton soin. Que ma persévérance au milieu des attentes soit le reflet de ta présence. Que mon cœur, même blessé, continue de croire, continue d'espérer, parce que tu ne faillis pas. Et si tu es avec moi, alors tout coopérera pour le bien. Et si tu agis, peu importe la difficulté, le résultat sera la victoire. Aide-moi, Seigneur, à construire une vie qui t'honore, pas seulement quand je prie, mais quand personne ne me voit. Que ma dévotion ne soit pas un moment, mais une façon d'être. Que ma chambre soit un autel, que mon silence soit une prière, que mes pas soient guidés par ta sagesse. Que tout en moi révèle à quel point je suis dépendant de toi. Car ce que je désire, ce n'est pas une foi qui observe de loin, mais une foi qui plonge profondément, qui se perd en toi, qui se rend totalement. Père,
Combien de fois je me suis laissé emporter par les exigences du jour, par les préoccupations qui détournent mon attention de toi. Combien de fois j'ai été présent encore, mais absent en esprit. Et pourtant, tu m'appelais avec patience, amour, persévérance. Tu m'attendais, tu m'attirais de nouveau. Et aujourd'hui, je reconnais, rien ne se compare à ta présence. Aucune conquête, aucune émotion, aucun plaisir n'est plus grand que le privilège d'être avec toi. C'est pourquoi je renonce à tout ce qui m'éloigne de toi. Je romps avec ce qui me distrait. Je laisse derrière moi ce qui occupe la place qui t'appartient seul. Seigneur, si je dois perdre pour me rapprocher de toi, que je perde. Si je dois être brisé pour te trouver, que je sois brisé. Si je dois recommencer, que je recommence, tant que le point de départ soit ta présence. Car seule ta présence donne la vraie vie. Seule ta présence apporte une paix durable. Seule ta présence donne la plénitude. Et c'est ce que je veux, la plénitude en toi, la totalité, l'intégralité, un cœur entier sur ton autel. Une vie consacrée à ta volonté. Saint-Esprit, habite en moi librement. Scrute-moi, purifie-moi, transforme ce qui résiste encore. Brise ce qui est dur, fais de moi ta demeure. Ne sois pas juste un visiteur, habite, reste, règne, gouverne. Que mes pensées soient alignées au ciel. Que mes décisions reflètent ta direction. Que je marche comme celui qui sait qu'il porte ta présence, que je parle comme celui qui a été touché par ta voix, que je vive comme celui qui a été façonné par le feu de ton amour. Car, au final, tout ce qui compte, c'est être avec toi, c'est vivre avec toi, c'est t'appartenir. Que mon nom soit gravé dans tes mains, que ma vie soit ta demeure, que ta présence soit mon destin, pour toujours. Combien de fois nous nous sentons entourés par les pressions, les responsabilités, les peurs et les incertitudes? Combien de fois regardons-nous autour de nous et ne voyons aucune issue? Quand tout semble hors de contrôle, la parole de Dieu nous invite à faire ce que David a fait, crier. Dans le psaume 61, David prie avec intensité, ses larmes cachées dans ses paroles, et nous enseigne à chercher refuge, non pas dans des réponses immédiates, mais en Dieu, la forteresse contre l'ennemi. Le psaume 61 commence par un cri de « Secours, écoute, ô Dieu, mon cri, sois attentif à ma prière ». Ce n'est pas une prière structurée, calme ou sereine, c'est le cri de quelqu'un qui est au bord du gouffre. Et peut-être que c'est exactement ce que tu ressens en ce moment. Fatigué, inquiet, confus, te sentant trop loin comme si tu étais aux confins de la terre, comme David le décrit. Mais même là, si loin, il choisit de crier. Et voici la première grande vérité de cette prière. Peu importe où tu es, Dieu entend ton cri. La vie peut nous pousser loin de tout ce qui est sûr, mais même si le monde nous lance dans l'abîme de la peur, même si l'âme semble épuisée et sans direction, Dieu demeure le même. Il n'est pas limité par la géographie, le temps ou les circonstances. Le Dieu qui a entendu David dans le désert est le même qui t'entend maintenant, dans le silence de ta lutte. David continue. « Amène-moi à la roche, qui est plus haute que moi. » Quelle demande puissante! Il reconnaît qu'il ne peut pas monter seul, que sa force n'est pas suffisante pour atteindre ce lieu de sécurité, mais il sait où se trouve la roche. Il sait qui est la roche. Et il crie à l'aide. Il existe un endroit plus haut, un endroit où la peur n'a pas de pouvoir, où l'ennemi ne peut atteindre. Et cet endroit, c'est Dieu. Car tu as été pour moi un refuge, une tour forte contre l'ennemi. David ne parle pas d'une théorie. Il parle d'expériences vécues. Combien de fois a-t-il vu la main de Dieu le protéger, le sauver, le garder? Il savait que le Seigneur n'était pas qu'une idée. Dieu était son abri, sa tour forte, son lieu sûr. Combien de fois as-tu été soutenu lorsque tu pensais ne pas tenir le coup? Combien de fois la grâce de Dieu t'a-t-elle rejoint, quand tout semblait perdu? Regarde en arrière, vois ce que Dieu a déjà fait. Il est le même. Encore aujourd'hui, il est ta tour forte, et aucun ennemi ne peut le faire tomber. Mais le psaume ne s'arrête pas à la protection. David désire plus. Je veux habiter dans ton sanctuaire, me réfugier sous tes ailes.
Il ne demande pas seulement la délivrance, il veut la communion, l'intimité. Il ne veut pas seulement survivre, il veut vivre avec Dieu, habiter, demeurer, être proche. C'est cela le véritable repos. Être sous les ailes de Dieu est une image qui transmet soin, confort, proximité. Comme une mère qui protège ses petits sous ses ailes, Dieu nous enveloppe de son amour. Et il n'y a pas de lieu plus sûr que celui-ci. Lorsque le monde rugit dehors, lorsque les vents soufflent violemment, il y a encore la paix pour ceux qui sont sous les ailes du Père. Ce psaume nous enseigne aussi à prier avec foi en regardant vers l'avenir. David dit « Ainsi je chanterai des louanges à ton nom pour l'éternité, pour accomplir mes vœux jour après jour. » Il termine par une déclaration de confiance. Il n'attend pas seulement d'être protégé. Il sait qu'il le sera. Et c'est pourquoi il anticipe déjà la gratitude. Il s'engage déjà à adorer. La vraie foi voit la protection de Dieu avant même que la réponse n'arrive. Peut-être que tu te lèves aujourd'hui avec un cœur fatigué. Peut-être que tu fais face à des luttes que personne ne connaît. Ou que tu affrontes des batailles intérieures qui drainent ton espoir. Mais la parole du Seigneur te rappelle que tu n'es pas seul. Il existe une tour forte qui ne tombe jamais. Il y a un Dieu qui ne faillit jamais. Il existe un endroit sûr où tu peux te reposer. Ne tente pas de tout vaincre par tes propres forces. Ne lutte pas seul. Fais comme David. Crie, demande à être, conduis à la roche. Reconnais que tu as besoin du refuge que seul Dieu peut t'offrir. Il t'entend, il te voit, il te soutient. Aujourd'hui, choisis de faire confiance à nouveau. Choisis de te reposer sous les ailes du Très-Haut. Permets à la présence de Dieu de t'envelopper dès le matin, avant même que les défis du jour ne se présentent. Et peu importe ce qui viendra, souviens-toi, le Seigneur est ton refuge et ta forteresse.